Millet telekanalınıñ hadimleri Aqmescitteki Çaykovskiy adına muzıkal oquv yurtunıñ zalında keçken Krımskiy terem adlı bala folklor taqımlarınıñ açıq festival konkursını ziyaret etti. Festivalniñ teşkilâtçıları Sanat mektebi adlı devlet bücet tasil müessisesi Qırım Cumhuriyetiniñ Tasil, ilim ve gençlik nazirliginiñ qol tutuvı ile Aqmescit şeerinde Moskva, Sankt-Peterburg, Penza, Kursk, Rostov-na-Donu, Adıgeya Cumhuriyeti, Tula, Râzan, Çeçen Cumhuriyeti, Yalta, Aqyar, Keriç, Kefe, Aqmescit kibi şeeriniñ eñ güzel folklor taqımlarını topladı. Mezkür yarışınıñ esas şartı, tek canlı ses olmalıdır, yani fonogrammanıñ işletmemesi edi. Altı yaşındaki balaçıqlardan başlap 18 yaşına qadar genç iştirakçiler öz regionlarınıñ hususiyetlerini kösterip, ansambl ve solo yırlav nominatsiyalarında öz küçlerini taqdim etmek kerek ediler. Birinci yerini Aqmescit şeeriniñ Svetlitsa adlı taqımı, Novomiçurin şeeriniñ Jılanuşka, Adıgeya Cumhuriyetiniñ Kubanoçka folklor taqımları elde ettiler. Bundan da ğayrı, Moskva, Sankt-Peterburg, Penza vilâyetiniñ, Adıgeya, Aqmescit ve Aqyar şeerinden kelgen taqımlarınıñ solistleri birinci derecede diplomları ile taqdirlendiler. Вы знаете, для нашего коллектива, которому в этом году исполнилось 27 лет, коллектив уже со своей историей, со своими традициями, со своими обычаями, была мечта приехать на фестиваль на полуостров Крым. В этом году, когда мы получили приглашение на этот фестиваль, мы очень обрадовались. И вот вместе с детьми приехали из республики Адыгея, Майкопский район, поселок Тимирязево. Наш ансамбль, образцовый ансамбль народной песни «Кубаночка» занимается при сельском доме культуры поселка Тимирязево Майкопского района. Мы неоднократно выезжали и на международные фестивали, и на всероссийские фестивали. Каждый фестиваль для нас открывает что-то новое. Во-первых, мы открыли для себя Республику Крым на полуострове Крым. Вам понравилось, ребята? Да! Это на пароме, проезд на пароме. Это вот э, то радушие, с которым нас здесь встречали. Это город Симферополь, который нас покорил своей красотой, своим э, обилием гостеприимства, своей э, тематикой, которая здесь. Мы сегодня побывали в Бахчисарае, посетили те достопримечательности Крыма. Не все, конечно, нам хотелось бы очень много посетить, но мы надеемся, что это наша не последняя поездка в Крым, что мы для себя теперь будем открывать все города, все села, веси, которые здесь есть в Крыму. И мы еще не раз приедем сюда к вам в гости. Добро здравия, добро здравия, добро здравия, добро здравия. Мы очень рады, что вот такой замечательный конкурс объединил разных-разных детей, разных направлений, разных творческих каких-то своих находок они смогли показать зрителю и порадовать тем, что все-таки наши дети любят народную песню. Мы заняли второе место. Это наш образцовый детский фольклорный ансамбль «Забавушка». Вот. И наша солистка Анастасия Карачарова заняла первое место. Поедем домой с огромным, прям таким хорошим настроением, с огромной энергией, которую мы почерпнули здесь, в этом южном городке. Вот, насладились красотами. Сегодня нас очень хорошую нам экскурсию устроили. Спасибо организаторам этого конкурса. Что могу сказать про конкурс? Для меня этот конкурс, и, наверное, для нашего ансамбля «Забавушка», этот конкурс был необычный, потому что э, происходит он в таком городе солнечном, в Симферополе. И как бы для меня он очень важен для самой себя, что я могу показать себя с какой-то стороны и могу также для себя узнать какие-то свои ошибки, может, или узнать что-то новое. Пусть у нас и второе место, это очень хорошо, это очень похвально. Мы, не, мы будем работать дальше, мы будем стараться, чтобы получать все больше и больше знаний. Чижик, чижик, чижачок, деревенский мужичок, мы тебя поели, мы тебя кормили, на ноги поставили, танцевать заставили. Танцуй, сколько хочешь, выбирай, кого захочешь, танцуй, сколько хочешь, выбирай, кого захочешь. Teşkilâtçılar bu festivalniñ keçirilmesi böyle maqsatlarğa irişmege tırıştılar, halq sanatınıñ eñ yahşı örneklerine esaslanıp, kelecek nesilimizni estetik, maneviy, ahlâq ceetinden terbiyelev, Halq icra etüv, ananelerini saqlap qaluv, milliy icadiy irişmeleriniñ inkişaf etüv, çeşit icadiy taqımlarını ve istidatlı yırcılarnı desteklemege, regionlara medeniy işbirlikniñ kenişletilmesi. Festival yüksek derecede keçirildi, oquv yurtunıñ zalı seyirciler ile rıqma-rıq tolu edi. Kelgen insanlar ayrette qalıp, genç istidatları kelecegimizge tınmay alğışlay ediler. Seyirciler eyi duyğularnı yaşadılar, keçmişke dalıp, öz acayip medeniyetini sezip oldılar.